I'm Ember. Welcome back to the channel. I hope you're doing well today. And today we are watching Only Friends episode 4. It is the first thing recommended to me when I load up YouTube. And the first part is 20 minutes long, which means by the time we're done with it, all the other parts are probably going to be ready. Right now, part 2 is doing the premiere thing. I don't think I've really gotten myself in the OnlyFriends mindset yet, so it's probably going to be a bit of a shock after some of the other BLs I've been watching, but we're just going to go into it, and I'm sure I'll get situated very quickly. พวกมึงเผลอนะเว้ยมันอาจจะคบมึงเพื่อปั่นหวยเลก็ได้ไม่ต้องไปรอมึงมันหรอกยังไงกูก็ดีกว่ามึงต้องรับตอนนี้เลยเหรอวะ เบอร์ฉุกเฉินว่า Things went downhill for several characters, no? Right at the end of the episode? ไม่เจอมึงอยู่ไหน ขอไปนอนบ้างได้ปะได้ดิมึงอยู่ไหนอ่ะดูไปรับ Immediately into flashback. ทุกคนจะมีหนึ่งคนที่เป็น emergency contact ไว้คอยติดต่อเวลาต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนบางคนก็เป็นแฟนพี่น้องคนในครอบครัวแต่สำหรับคนที่ไม่ใช่ทั้ง3สิ่งที่ว่ามาอย่างผมคนที่เป็นคนเร่งด่วนของผมก็คือมิวฮัลโหลมิวทำอะไรอยู่อะเมาอีกแล้วใช่ไหมไม่ไปรับนะเปล่าอยู่บ้านกูแค่จะโทรมาบอกมึงว่ารักมึงนะเมาแล้วพูดไปเรื่อยนะมึงอ่ะกูขอบใจมึงนะ Oh god. ที่เป็นเพื่อนที่ดีกับกูแล้วก็คอยดูแลกูมาตลอดอะ Don't do it, fam. กูไม่อยู่แล้วอะกูก็ไม่ต้องเป็นภาระใครแล้วใช่ปะมึงก็ดูแลตัวเองดีๆนะเฮ้ยเลฮัลโหลเลLike 2 minutes into the episode, we're really doing this right now? เอเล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 มึงทำอะไรของมึงเนี่ยมึงไปแล้วเหรอมึงกินยาอะไรอ่ะเลรักกูเลยกูรักกูคนเดียวอะแม่กูเขาก็เกลียดกูแม่กูเขาไม่เคยรักกูเลยด้วยกูทำชีวิตเขาพังกับมึงก็ฆ่าตัวตายก็เพราะกูว่าเขาไม่เคยกอดกูอย่างนี้เลยเว้ยมึงรู้ปะมันดูโซ่เหรอมิวมันไม่มีใครรักกูใช่ไหมมิวเพื่อนไงเลยเพื่อนรักมึงกูก็รักมึงกูรักมึงเลยกูไม่ทิ้งมึงแน่นอนไม่ใช่มึงใครไม่รักมึงเนี่ยกูรักมึงนะเว้ยเลยแล้วกูไม่ติดว่ากูเป็นเบียร์เนี่ยกูจีบมึงเป็นแฟนมานานแล้วกู
คนเชียร์อะไร Well, I did not make it very far into this series before ruining my no crying streak. Let's go back a little bit because I don't know where we went to. Not that far back. No, thank you. Never again. Alright, I'm good. We're gonna continue. Apologies for the ใคร interruption. ไม่รักมึงเนี่ย กูรักมึงนะเว้ยเลยแล้วกูไม่ติดว่ากูเป็นเบียร์เนี่ย กูจีบมึงเป็นแฟนมานานแล้วคนเชียร์อะไรเพอร์เฟกได้ขนาดนี้วะ ดูดิ จะไปเวน่ารักก็ได้ จะไปเวหล่อก็ดี บ้านเสือกด้วยเขี้ย เชื่อมเหลือเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ไอเชื่อมแล้วมึงข้ามกูไปเลยเหรอ กูก็ได้ทั้งหล่อทั้งน่ารักแถมยังเพิ่มความเซ็กซี่เข้าไปอีก ไม่เอาอ่ะไอ้เหี้ยใครได้มึงเป็นแฟนเนี่ยโคตรสวยมันมั่ว อ่ะแล้วอย่างไอ้มิวอ่ะ Telling it like it is, she just summed up his whole character, no? ไอ้มิวอะนะเหี้ยติ๋ม โอ้โห กูไม่ชอบแม่งหรอกไม่ใช่ฟิลกูเลย โอ้โห สรุปเนี่ยกูให้พี่เลนะเมื่อวานด้วยมา เชื่อม จุ๊บ ไอ้เชื่อม จุ๊บ ไปนอนได้แล้วไป มึงเมาแล้ว ไปกลับไปเชื่อมกลับห้อง ไอ้มิวเดี๋ยวกูไปส่งมันเอง กูจะไปเอากล้องมาถ่ายรูปอยู่พอดีเลย ไอ้เชื่อม โอ้ย ไปกลับดีๆเดินดีๆเชื่อม โอ้ยไอ้เชื่อม โหยเลยเผาๆบ้างนะมึงอ่ะ กี่ขวดแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ตายห่าพอดีหรอก เฮ้ย สบาย มึงก็รู้ว่ากูคอแข็งอะ ขอบใจมึงนะมิว ที่มาช่วยกูคืนนั้นอะถ้ากูไม่ได้มึงอะป่านนี้คงอยู่กับแม่แล้วมั้ง มึงว่ากูจะเป็นเหมือนแม่กูปะเฮ้ยไม่หรอกเว้ย ถ้ามึงเลิกเล่ากันตอนนี้นี่นะ มึงต้องดูแลตัวเองบ้างนะเว้ย ยังไงกูก็อยู่ข้างมึงตลอดอยู่แล้ว ขอบใจมึงนะมิว มึงจำไว้เลยนะ ถ้าวันไหนที่มึงมีปัญหาอะไร หรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับมึงอะมึงโทรหากูได้เลย กูจะรีบไปเซฟมึง เหมือนที่มึงเซฟกูไว้ The last episode makes more sense now then, right? เพื่อนกันมันต้องดูแล Even กัน though อยู่แล้ว if ปะ it's not an emergency, he'll just go whenever Mew calls. แล้วถ้ากูอยากเป็นมากกว่าเพื่อนอะ เฮ้ยอะไรมึงเนี่ยไหนบอกว่าเบียร์ไม่ทำให้มึงเมาไง กูไม่ได้เมา กูพูดจริงๆมิว The music changed like to something really creepy. I ถ้า was จะมี like, ใคร is สัก that คนที่ทำให้ in กู the กลับมายิ้ม series? ได้อะคนนั้นก็คือมึง กูชอบมึงนะมิว มึงชอบกูไหม We know it doesn't work out for them in the long run, right? Because this is a flashback. But potentially Mew doesn't want to like push Ray over the edge again by rejecting him, right? Fam, you all kinds of creepy and you've been creepy for several years. I get liking photography and stuff, but how are you going to take a video of that and then keep it for 2 years, no? All kinds of creepy. Ray is like putting me through the emotional ringer right now. I
I have like so much I want to say about it, but I can't right now because it will just like it'll upset me. Big ass building. แล้วกูลืมกุญแจไว้ไหนก็ไม่รู้ thank you นะเว้ยมึง ไม่เป็นไรหรอกมึง Alright, มึง we're อยาก back มานอน in บ้านกู present เมื่อไหร่ day. ก็ Thank God. มานอนได้ I can only deal Red with hot, like right? one piece of chaos at a โทรไปแล้ว time. ป่ะไม่ยอมรับอ่ะ เห็นบอกว่าไปธุระต่อกับพ่อที่โรงแรมอ่ะ กูมันก็แค่ตัวสำรองอะเนาะพอมึงมีไอ้ท็อปแล้วก็ลืมกู โอ้น้อยใจอะไรของมึงวะ ยังไงมึงก็เป็นเพื่อนที่กูรักที่สุดอยู่แล้วปะวะ ฮะ We kind of need more flashback. No, we need to know how that ended. But they still Still ended not. up on like best friend Poor boy, status nah. without Ray getting over it. กล้าใส่นะมึงอ่ะ I need more information. เออไอเล่มึงจีบแซนดิ กูว่าเขาน่ารักดีนะเว้ย And he Yang. was hitting on Sam when กู you อยากให้มึงมีแฟน called. ด้วยว่ะ มีแฟนเป็นนักร้องนักดนตรีอ่ะ โคตรเท่เลยนะเว้ย ไม่เอาอ่ะ กูยังไม่อยากมีแฟนอะมึง และอีกอย่างอะนะไอแซนก็ไม่ใช่สเปคกูด้วย You say so. มึงอย่าสแตนดาร์ดสูงได้ปะวะ เชื่อกูเหอะ ใครเขารักมึงใครเขาดูแลมึงอ่ะ มึงก็เอาไปเถอะ อย่าเรื่องมากแบบกูเลย เชื่อกู You must think that Ray is over him then, no? And like got over the feelings. For him to be acting this casual about everything. I don't know. You're a very beautiful man. Don't do nothing stupid now. ไอเล่ เฮ้ยมิว กูขอโทษ แต่กูยังรักมึงอยู่นะเว้ย กูบอกมึงแล้วไง ว่ากูกับมึงอะเป็นได้แค่เพื่อน วันแรกกูรู้สึกกับมึงยังไง วันนี้กูยังรู้สึกอย่างนั้น ถ้าอยากเป็นเพื่อนกับกูอะอย่าทำแบบนี้ กูไม่ชอบ มึงนอนคิดไปแล้วกันนะ ว่าที่มึงแอบจูบกูตอนหลับอะมันถูกต้องไหม Facts. กูไปนอนข้างนอกนะ มิว Man, this episode. เป็นไรมึงเฮียเข้าห้องเหรอวะ ไม่ใช่มึงคือกูทำสายกีตาร์ขาดว่ะเซ็งว่ะ ของรักของห่วงกับมึงก็ทะนุถนอมมันหน่อยดิวะ ใจเย็นกับมันหน่อยดิ ช่างมันเถอะมึง
กูว่าจะเปลี่ยนแม่งพอดีอะ แล้วนี่เมื่อคืนมึงไปไหนมาวะ ที่งานกูก็ไม่เจอมึงกลับมากูก็ไม่เห็นมึงอะ อ๋อเมื่อคืนกูลืมของที่ร้านอ่ะกูเลยกลับไปเอา กูถามอะไรมึงหน่อยดิ ถ้าเราเริ่มน้อยใจใครสักคนอะมันแปลว่าเราชอบเขาแล้วเปล่าวะ ก็อาจจะนะมึง มันก็คงเป็นจุดเริ่มต้นของความรู้สึกบางอย่าง เอ้ยมึงถามทำไมวะ มึงไปน้อยใจใครมาเหรอฮะ หรือว่ามึงแอบชอบใครฮะ มึงบอกมาดิ เร็ว มีไหมเนี่ย บอก เดี๋ยวกูเล่าให้ฟังเองนะ มึงบอกกูมา เอาเรื่องของมึงดีกว่า มึงกับไอ้บอสตันเองไง กูรู้แล้วว่ามึงกับไอ้บอสตันอะไม่ใช่เพื่อนกันธรรมดา เพื่อนแหละมึงก็คุยถูกคอหนุก ฮะ แค่หนุกๆ ถูกคอไม่มีแบบคุยไปแล้วก็ถูก ๆไอ้ชาติไม่มี ไม่มี ชัวร์ ชัวร์ เอาดี เออ คุยกันเพลิน ไอ้ชาติกูบอกว่าไม่มี ไม่มี ไม่ยอมรับก็ไม่เป็นไร แต่มึงก็ระวังตัวไว้หน่อยแล้วกัน ไอ้บอสตันมันก็ไม่ธรรมดา ชื่อเสียงมันแรง เออนะไม่เป็นไรหรอก กูรู้ว่า กูเล่นกับอะไรอยู่อะ I don't know if he does or not, but after last episode, I'm not gonna think he's some innocent lamb, you know? I got no clue. นี่ครับดีครับทำตัวให้ชินไว้นะ เป็นแฟนลูกเจ้าของโรงแรมยังก็ต้องมาที่นี่บ่อย มาดูงานเถอะ ไม่ได้มาในฐานะแฟน เฮ้ย โรงแรมท็อปมีโฟโต้บูธด้วยเหรอ ๆ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าประทับใจ คือลูกค้าเขาได้รูปภาพเก็บไว้ใช่ปะแล้วของพวกเนี้ยมันไม่มีใครทิ้ง แบรนด์เราก็อยู่ในบ้านเขาตลอดเวลา ไอเดียท็อปเหรอ ป่ะ ถ่ายรูปกัน จะได้มีรูปเรา Was เก็บ it ไว้ his kind of thing? Because I thought photography was Boston's thing, you know? And they've got the strip together too, so maybe it was Boston who came up with the idea in the first place. เฮ้ย โอ้ตามสบายนะมิว ห้องใหญ่วิวสวยขนาดเนี้ย เป็นเราที่ไม่ออกจากห้องนะท็อป ไม่หรอก ห้องใหญ่ก็จริงอะแต่ว่านอนคนเดียวเหงานะ แล้วเมื่อก่อนเหงาทำไงอ่ะ ชวนคนมานอนห้องนี้เหรอ ก็มีบ้างตามภาษาคนโสดอะแรกๆมันก็สนุกดีนะ แต่ว่านานไปเราก็เบื่อ หลังๆเราอยากหาคนที่นอนกอดได้ทุกวันมากกว่า ซึ่งตอนนี้เราคิดว่าเราเจอแล้วนะ งั้นเราถามหน่อยดิ ได้ดิ ท็อปนั่งกับคนมาแล้วกี่คนเหรอ ไม่รู้ดิ เราไม่เคยนับอะ แสดงว่าต้องเยอะมากเลยดิ โอ้ย มันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอกว่าแต่มิวถามทำไมอะ ไม่รู้ดิ เราก็แค่รู้สึกเราอินโนเซนต์เกินไปสำหรับท็อปมั้ง ท็อปอาจจะชอบคนเป็นงานมากกว่า โอ้ยไม่หรอกมิว มิวเป็นแบบนี้ดีแล้ว อย่ามาฉลาดมากเลยเดี๋ยวรู้ทันเราหมดอะ พูดว่าไงนะ เราล้อเล่น เราแค่อยากให้มิวรู้ว่าที่มิวเป็นแบบนี้น่ารักแล้ว มิวอินโนเซนต์แบบนี้แหละ เนี่ยแหละเสน่ห์ของมิวเลย A little bit concerning in and of itself, no? เฮ้ย Having a on, bit more Nick, trouble getting on board with their cute moments this episode after everything he Bring did it. lastต่อปะ episode.
ไม่น่าโตมาเลยเนาะ โมเดลเครื่องบินรูปตัวบีนี่คืออะไรหรอ อ๋อ สงสัยคงเป็นชื่อสายการบินมั้ง เพื่อนเราให้มา Was the friend Boston? How much history do him and Boston Set it have? Other than their hot night. ขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้างั้นรีบจัดการเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาได้อะใช่ เอาตามที่พี่ว่าเลยก็ได้นะ แต่กูแค่อยากบอกกับมึง อย่าไปทำแบบนี้กับใครแล้วกัน That was one part, guys. That was one part. Oh my god, I feel like I need a 6-week vacation. That was one part. I have so much I want to say about it, but I can't right now. I just need to like let it sit for a little bit, you know? Like there's oh, that was one part. They make me so tired. They make me. There's no way that's still premiering. There's no way. Yeah. Don't make me. Yeah, okay, we're fine. Oh my gosh. ไอ้เละทำอะไรของมึงเนี่ย มึงจะไปไหนอ่ะ เดี๋ยวกูพาไป ค่ารถเท่าไหร่อ่ะพี่ 1,000 พอไหมครับ นี่ครับพี่ พี่ไปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ มึงทำอะไรของมึงวะ มึงจะไปไหนอ่ะ กูจะไปซ่อมกีตาร์ มึงทำกูเสียเวลาอีกแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวกูพาไปไง ไลน์มันก็ไม่ตอบกู เป็นไร งอนกูเหรอ กูจะงอนมึงทำเฮี้ยอะไร มึงอยากไปหาใครก็เรื่องของมึงดิวะ เนี่ยมึงงอนกูงั้นให้กูเป็นโชเฟอร์ให้มึงวันหนึ่งได้ปะถ่ายโทษที่เมื่อคืนกูเทมึงไปอ่ะ ได้ปะ ไม่ต้อง กูไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเว้ย เฮ้ยแซน มึงไม่รู้สึกแต่กูรู้สึกนะเว้ย นะให้กูขับรถให้มึงวันหนึ่ง No, he's being cute again. นะ No. มึงหยุดทำหน้าอ้อนเป็นลูกหมาสักทีดิวะ ไปดิ You're whipped, but I can't blame you one bit. There's no way I could say no either. Oh, so cute. ตกลงมึงจะมาซ่อมหรือซื้อใหม่เนี่ยหึ กูก็อยากได้ตัวใหม่อยู่พอดีอ่ะ พอดีตัวเก่ามันก็ใช้หากินมานานแล้วด้วยอ่ะ กูซื้อใหม่ให้ปะ มึงต้องหยุดกับการเอาเงินฟาดหัวทุกอย่างนะเว้ย กูอึดอัด กูอยากได้ตังค์ก็จริง แต่สำหรับกูอ่ะ เพื่อน ความรัก มันซื้อไม่ได้ด้วยเงินเว้ย เฮ้ยมึง กูขอโทษ กูรู้สึกผิดเรื่องที่เทมกันเมื่อคืนน่ะ แต่เพื่อนกูมันเดือดร้อนจริงๆนะเว้ย คนเรามันก็ต้องจัดลำดับความสำคัญของทุกอย่างอยู่แล้วเปล่าวะ กูเข้าใจ ด่ากูดิ ด่ากูเลย ไอเชี่ย ไอสัตว์ ไอเวนหรือที่มึงชอบด่ากูไหม ไอภาระสังคม ด่ากูดิ ด่าดิ กูไม่ได้อยากด่ามึงอ่ะ แต่กูแค่อยากบอกกับมึง อย่าไปทำแบบนี้กับใครแล้วกัน
ทุกคนเขาก็มีความรู้สึก ไม่ใช่พอมึงเหงามึงก็มาลากกูไปนู่นไปนี่ แต่พอมึงไม่ต้องการกูอะมึงก็แค่เคลียร์กูทิ้ง ถ้ามึงยังอยากเป็นเพื่อนกับกูอยู่นะ คิดถึงความรู้สึกกูบ้าง Valid. Can't blame Sam ก็ for เพราะ putting กูคิดถึง himself ความรู้สึก first. มึงไง กูเลยมาอยู่ตรงนี้ รู้แล้ว ปล่อยได้ยัง กูจะลองกีตาร์ เฮ้ยมึง กูเห็นร้านแผ่นเสียงแถวเนี้ย ไปเป็นเพื่อนกูหน่อยดินะ ปกติมึงชอบฟังเพลงแนวไหนวะ กูเหรอ ปกติกูชอบพวกวงล็อกฝั่งอังกฤษอะมึง พวก Arctic Monkey Oasis แล้วก็ The Smiths อะไรพวกนั้นอะแต่ถ้าเก่าหน่อยก็จะเป็น Queen The Beatles Johnny Cash แล้วเพลงไทยอ่ะมึงฟังปะ ฟังดิ จริงๆ กูก็ฟังได้หมดแหละ การมีกูยังฟังเลย แต่ถ้าถามกูชอบพวก Anatomy Rap Beat วง Hive แล้วก็ Selena สินินยาอะไรพวกนั้นอะ Ooh. Happy for you, อ๋อ man. จริงปะ Big กู into ไม่รู้จัก music. ทั้งวงเลยอะ ก็มึงฟังแต่เพลงไทยเก่าๆที่พ่อแม่มึงเปิดให้ฟังตอนเด็กๆไง มึงลองเปิดใจฟังวงใหม่ๆบ้างดิ ความสุขของกูอะคือการได้ค้นพบวงใหม่ๆพวกนี้แหละ นี่ไงมึงที่กูพูดถึงอะเซรีน่าสินินยา อยากลองฟังปะ I hear my cat causing chaos behind me. I don't know what she's doing. I was wondering how long it would be until you started showing up. มึงจะเอาอะไร ก็ไลน์ไปแล้วไม่อ่าน ก็เลยต้องมาหาถึงที่ ไอ้ตัน วันนี้กูเหนื่อยมากนะ กูไม่มีแรงจะมาสู้มึงนะ เหนื่อยเหรอ งั้นมึงก็อยู่เฉยๆเดี๋ยวกูจัดการเอง มึงทำอะไรอะ Does this man do anything else? อ่าน ตันไอ้สัตว์หยุดก่อน เรื่องในรถวันนั้นน่ะ กูพลาดเอง แต่มันต้องจบได้แล้ว กูพูดตรงๆนะ กูชอบมิวอยู่ ถ้าที่มันแกเด็กกำลังรวมหัวปั่นมึงอยู่อะนะ มึงตื่นได้แล้ว ใครกันแน่ที่กำลังปั่นหัวกู มึงหรือเปล่า ที่กำลังหักหลังเพื่อนมึงอะมึงกล้าอะไรกันแน่เนี่ย มึงอิจฉามิวเหรอ คนอย่างกูอะนะที่ฉายมิว กูว่ามึงเสียหน้าไง ที่กูเลือกมิว มึงรู้สึกว่าตัวมึงเอง เหนือกว่ามิว ตัวมึงอะทนไม่ได้ ที่กูไม่เอามึงต่อ กูรู้สึกว่าสิ่งที่มึงกำลังทำอยู่ตอนเนี้ยมันดูไร้ Yeah, ค่า he's got you down to a T right now. Oh, a cute moment before all of this shit happened. You've got to be kidding.
ฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะถ่ายเซลฟี่ไงทำไมอ่ะมึงกลัวคนอื่นรู้ว่ากูอยู่ห้องมึงอ่ะเปล่ามึงจะถ่ายก็ถ่ายไปกูไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้วงั้นมึงมาถ่ายกูดิกูไม่สะดวกว่ะมึงก็รู้ว่าพ่อกูอะไรจะลงสสถ้ามีรูปนี้หลุดออกไปอ่ะเขาจะเสียหายกูแค่ไม่อยากมีปัญหาไม่ไว้ใจกูกูโพสอ่ะไม่ใช่อย่างนั้นแต่ถ้าไม่มีมันก็ดีกว่าปะโอ้ไม่ต้องมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกอะไรกับกูหรอกแค่มึงคิดถึงกูมึงก็มาหากูอะพร้อมต้อนรับมึงอยู่แล้วมึงก็ทำตัวน่ารักแบบนี้ไว้แล้วกัน It's not working as well anymore. That's exactly what he said either last episode or the episode before. And he did the whole pinching his cheek thing, and it worked like a charm. It's not really working anymore. Interesting. The more problematic and toxic he becomes, the better suited they are for each other, no? Why are you still listening to that? I feel like right now, he's our dynamite, no? He's the one that's like... เรานิดนะ มาเจอกันหน่อยได้ปะ he gonna explode at some เรา point. อยากคุยเรื่องบอสตันอะ ไอเลมันชอบมิวใช่ไหม These guys make me so tired. They're so exhausting. I feel emotionally exhausted and we're about to start part 3. Wild. พูดกูมึงได้ปะ มึงตามสบายเลย โอเค เข้าเรื่องเลยนะ กูรู้เรื่องมึงกับบอสตัน รู้ว่า รู้ว่าเคยได้กัน แล้วก็ได้กันอีกที่คืนโฮสเทล มึงรู้ได้ไง เอาเป็นว่ากูรู้แล้วกัน I don't know if Top is the one you should be ตอนฝน telling. ตกถูกปะ You're just painting a target on your back. นี่มึงจะมาขู่กูเหรอหรือมึงจะเอาไปบอกมิว อย่างได้เงินเหรอ ไม่ กูไม่ได้อยากได้เงิน ถ้ามึงไม่ได้อยากได้เงินมึงต้องการอะไรอะว่ามึงต้องการอะไรบางอย่างแน่ He's not friends with Mew, right? So he's got no ties to him or anything. He don't give a shit. He'll happily not ๆ tell ทำไม me. อะมึงชอบมันเหรอ จริงๆ ถ้าเป็นเรื่องนี้อ่ะมึงไม่ต้องเรียกกูออกมาก็ได้นะ
วันก่อนกูบอกไปแล้วอ่ะ มึงห้ามมันน่าจะง่ายกว่าห้ามกูนะ ก็ไม่ได้อยากเสือกหรอกนะ แต่มึงอย่าไปจริงจังไก่ตั้นมาเลย มันเป็นคนเฮี้ย I was just thinking it makes Top such a red flag character that he wouldn't try to warn Nick away from Boston. แล้วมึงทำแบบนี้ มึงคิดว่าจะหยุดมันได้เหรอมึงคิดว่ามันจะรักเหรอ I don't know, with Nick, he seems to think he's as bad as Boston, right? And that makes them well suited for each other and stuff like that. I don't know how much he's overestimating himself or how much he's right. And he is actually going to be like... Because he's done some pretty twisted stuff already, right? มึงขับรถเฮี้ยอะไรของมึงวะ Oh, shit. คุณเป็นไรเปล่า มึงถอยรถเฮี้ยอะไรไม่ดูเลยวะฮะ รถกูเพิ่งซ่อมมานะเว้ย กูขอโทษ แต่มึงก็ขับมาเร็วเกินไปเปล่าวะ มันเป็นจังหวะที่กูกำลังจะออกพอดีอะ ไอ้สัตว์มึงผิดแล้วมึงยังโทษกูอีกเหรอ คนที่ควรจะดูคือมึงเวลาถอยรถเว้ย ไม่ใช่ว่าขับรถแพงแล้วมึงจะขับเฮี้ยยังไงก็ได้นะ กูไม่ได้ขับเฮี้ย แต่มึงไม่สโลว์เองหรือเปล่าวะ คนอื่นน่ะเขาต้องออกตัวแรงก่อนเปล่าวะ มึงหมายความว่าไงสัตว์มึงจะไม่รับผิดชอบใช่ปะ ทำไมกูต้องรับผิดชอบวะ กูไม่ผิดนี่แล้วเมื่อกี้มึงบอกว่าไงนะ มึงเพิ่งเอารถไปซ่อมมาใช่ปะนี่เห็นกันชัดเลยเนาะมึงเป็นคนดูแลของไม่ดี เฮ้ยเฮี้ยไอ้เฮี้ยเอ้ย Doesn't give off exes vibes, right? Definitely gives off like stole my future boyfriend vibes. เกิดอะไรขึ้นวะ ไอ้เฮี้ยนี่มันขับรถชนกู แล้วมันไม่รับผิดชอบ คุยอะไรวะไอ้สัตว์ มึงก็มาดิ พอก่อนท็อปกลับไปก่อนเถอะ เป็นไรปะเนี่ย ไม่เป็นไรอะแล้วมึงรู้จักไอ้ท็อปด้วยเหรอ เชี่ยโลกเป็นกลมสัตว์ คนเฮี้ยไม่ต้องเจอคนเฮี้ยจริงด้วยวะแล้วมึงไปรู้เรื่องที่มันเอาไอ้บอสตันได้ไงวะ ถ้ากูบอกมึงแล้วห้ามบอกใครนะ ไม่งั้นกูเดือดร้อนอ่ะ เออ กูแอบติดเครื่องดักฟังไว้บนรถอ่ะ ตอนมันมีอะไรกันบนรถไอ้บอสตันอ่ะ I like these two as friends right now. No matter how problematic his actions are. เดือดว่ะ Yeah. That's one reaction, yeah. แล้วมึงทำแบบนี้ทำไมวะ กูชอบไอ้บอสตันอ่ะ กูแค่รู้สึกว่า คนอย่างกูจะเอาเฮี้ยอะไรไปสู้ไอ้ท็อปวะ กูเข้าใจมึงเว้ย เพราะกูก็เคยผ่านมาเหมือนกัน ยังไงวะ ไอ้ท็อปมันเคยแย่งแฟนเก่ากู Fucking knew it. Ex too, not even future boyfriend, like someone that San was like hitting on. Actually like someone he was dating.
มาไม่โทรบอกก่อนวะ บอกก่อนมึงก็ไม่ให้กูมาดิ ขอคุยด้วยได้ปะ แป๊บเดียวนะเดี๋ยวท็อปมา Fishies. มีอะไรจะพูดก็พูดมาเถอะ His shirt says 2% lucky. Let's hope that's not a metaphor or a message. เรื่องที่กูจูบมึงตอนมึงหลับอ่ะ กูขอโทษนะ กูรู้ว่ามันไม่ควรทำ ไม่ว่าจะเป็นมึงหรือว่ากับใครอ่ะ ยังไงกูว่าควรขอเขาก่อน ขอโทษนะมึง มึงก็รู้นี่แล้วทำไมอ่ะ เอานะ เอาเป็นว่า ถ้ามึงอยากมีกูอยู่ในชีวิตต่ออ่ะ ก็เลิกคิดกับกูแบบนี้ Easier said than done, fam. It's been 2 years and the feelings haven't กู gone ถามอะไรมึง away. หน่อยดิ They don't just switch off. ไอ้ท็อปมันเป็นแฟนแบบที่มึงอยากได้จริงๆใช่ปะ ถ้ามึงถามแบบนี้วะ กูก็ตัดสินใจเองได้ High top. Right? Yeah. เฮ้ยท็อป หน้าท็อปไปโดนอะไรมา ไม่มีอะไรหรอก เกิดอุบัติเหตุแล้วทะเลาะนิดหน่อยอะ ใครแม่งไปต่อยมึงวะ อยากให้โลเขาเลยอ่ะ ไปก่อนนะมิว Surely he's now gonna go and see Sand's face and be like, wait a minute. This can't be a coincidence. มาทำไมอะไอเลมันชอบมิวใช่ไหม เราไม่อยากมีความรักกับท็อปนะ Why not? Everyone else is. เพราะฉะนั้นท็อปก็ต้องบอกเราทุกอย่างเหมือนกัน ได้ Doubtful. เราไม่มีอะไรปิดบังมิวอยู่แล้วอะ Complete lie. ใช่ เลชอบเราอะแล้วก็เคยจูบกันครั้งหนึ่งด้วย กูทำไม่ได้วะเฮ้ยแต่มันก็แค่จูบนะ ถึงจะเป็นจูบแรกก็เหอะ แต่สำหรับเราเลยคือเพื่อนน่ะเราไม่มีทางคิดไปมากกว่านั้นแน่นอนอ่ะ แค่จูบเหรอ ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นหรอ ท็อป ทำไมท็อปถึงถามเราอย่างนี้อ่ะ นี่ท็อปไม่เชื่อว่าเราไม่เคยมีอะไรกับใครอ่ะ เราเพื่อนไม่ลงนะเว้ย ไม่มีก็ไม่มี เราขอโทษนะมิว แล้วท็อปอ่ะ ไอโมเดลเครื่องบินที่มีตัวบีใครให้เหรอ ใช่บีมปะ Oh, there was Thinking another about bee Beam. friend. Or friend. ก็ในงานท็อปไม่เห็นแนะนำว่าเราเป็นแฟนเลย แถมเขายังอิกนอเราด้วย ไอบีมันเอเย่นขายยา
โคกอะไรพวกนี้เหรอ อืมทำไมอ่ะมิวไม่โอเคเหรอ ก็เปล่าอะเราแค่ไม่ชอบอะไอเลก็เล่นยายังบอกให้มันเลิกอยู่เลย ส่วนถ้าเรามีแฟน เราก็คงไม่อยากให้แฟนเล่นยาเหมือนกันนะ แต่เราไม่ได้ติดอ่ะเราแค่เล่นสังสรรค์กับเพื่อนบ้างอ่ะเรารู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่อ่ะ มันไม่มีใครบอกว่าตัวเองติดยาจนชีวิตพังก็ยังไม่รู้หรอกนะท็อป Facts. แล้วยังไงอ่ะมิวอยากให้เราเลิกยาเหรอ ก็ชีวิตท็อปอะไม่เกี่ยวกับเราอยู่แล้วอะ แล้วถ้าเราเลิกยา เราจะได้อะไรอ่ะ ท็อปต้องได้อะไรด้วยเหรอ ก็ท็อปเลิกยามันก็ดีกับตัวท็อปอยู่แล้วปะ ก็ถ้าเราเลิกยาเพื่อมิวอะมิวไม่คิดว่าเราควรได้อะไรจากมิวบ้างเหรอ ได้ดิ ถ้าท็อปเลิกยาได้นะ เรายอมนอนด้วย โอเคปะ เราจำไม่ได้หรอกว่าครั้งล่าสุดที่เรามีอะไรกับใครเนี่ยเราแคร์ความรู้สึกคนที่เรานอนด้วยตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย หมายความว่าไงอะ ถ้าเราเล่าอ่ะอย่าเกลียดเรานะ Why would you want to date someone who has to change for you? Like, top offering to like quit for him and stuff. It's like, I wouldn't want that. I'd be like, no, you do you, but I'm just not gonna date you. I wouldn't want someone to change for me. เรายอมนอนด้วย Especially if they need Okay, but- that as a reward. And what's to stop Top from just starting again? As soon as you give him what he wants. There's a lot of flags going on here and none of them are green. Hey man, you do you. Fucking once, get him to stop using. Maybe second time you get him to stop fucking แค่ Boston. ภายนอกนะ You know? เฮ้ย นี่ขี้โกงเหรอ เอาไหมล่ะ โมเดลรูปตัวบีอะของแฟนเก่าเราชื่อโบอิงมันมีอะไรหรอ แฟนเก่าคนโปรดเหรอ ก็แค่คนในอดีตอะตอนนี้ก็มีคนเดียวอยู่แล้ว ยังไงเราก็ยอมทุกอย่าง Either he's lying about that and that is from Boston for some reason, or he just collects people whose names begin with B. It's so difficult to believe anything he says. It's like, could it be real? Who knows? Well, I guess this would be an interesting test to see how committed Top is afterwards, right? How much he just sees Mew as a conquest. I don't know. Is he just gonna stick around until he does actually get to go all the way? I don't know. นี่ เมื่อกี้โอเคไหมอะ โอเค ก็เห็นก็โอเคหมายความว่าไงอะแค่นั้นเหรอ Not used to receiving a mixed review. ก็โอเคก็คือดีไง เราจำไม่ได้หรอกว่าครั้งล่าสุดที่เรามีอะไรกับใครเนี่ย
เราแคร์ความรู้สึกคนที่เรานอนด้วยแต่เมื่อไหร่ หมายความว่าไงอะ ถ้าเราเล่าอ่ะอย่าเกลียดเรานะ ไม่รับปากอะจะตอบมาก่อนดิ คือเมื่อก่อนเวลาเรามีอะไรกับใครใช่ไหมเราคิดแค่ว่าเราอาจจะเสร็จไหม เราจะมีความสุขหรือเปล่า แต่กับมิวอ่ะ เรารู้สึกว่า เราไม่ได้สนใจสิ่งเหล่านั้นเลยอ่ะ พี่อินก็ดีใจนะ ไม่เกลียดหรอก แต่ว่าท็อปทำแบบนั้นอะมันไม่เห็นแก่ตัวไปหน่อยหรอ ก็ใช่ไงเรารู้ คือพอเราได้อะไรมาง่ายเราก็ไม่ได้แกล้งคนอื่นมากเท่าไหร่อะ โหattitude ตัวท็อปชัดๆ เราไม่โอเคนะ แต่ตอนนี้อะเราไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วไง มิว He was such a straightforward person, though. If he doesn't like something, he'll just say it. ต่อจากนี้อะ I like เรา that สัญญา about ว่า him. เราจะแคร์ความรู้สึก แล้วก็ความสุขของมิวมากที่สุด อะไรเนี่ย จูบแบบตัวท็อปไงทำไมไม่ได้อะ ท็อปจูบ It's all great, man, but the cute moments don't ring as true until you tell him what happened with Boston. Oh, I get nervous every time you're in a bathtub. กูไปเจอมาจากร้านขายของที่ระลึกอะเห็นแล้วดูเหมาะกับชื่อมึงดี มึงคือเล มึงคือแสงสว่างนะเว้ย มึงคือ Ray of Sunshine คนจะสดใส ร้อนแรงไม่ควรมานั่งเศร้านะเว้ยเพื่อน แล้วมึงไม่คิดเหรอว่ากูอาจจะร้อนจนคนอื่นทนกูไม่ได้ก็ได้นะเว้ย มีคนเขาชอบแดดแรงๆกันอีกตั้งเยอะ ไม่เห็นเป็นไรเลย This song is pretty. ไอมิวเป็น emergency contact ของผม แล้วผมก็เคยคิดมาตลอด ว่าผมอาจจะเป็นแบบนั้นสำหรับมัน แต่ตอนนี้ ผมอาจจะไม่สำคัญกับมันขนาดนั้นอีกแล้ว มึงลองฟังดู กูว่ามึงน่าจะชอบ ปล่อยให้เพลงมันทำงานดู Such a gorgeous man, my god. Not fair. Him to look so good all the time. T ชอบเปล่านาทีที่นี้เป็นทีเดียวที่มีท้องฟ้าและทะเลสีครามนอกจากนี้ไม่มีใครนาทีที่นี้เป็นทีเดียวที่มีเธออยู่นาทีที่นี้เป็นทีเดียวที่มีลมหนาว No sad. อยากบินไปกินเบียร์ที่เชียงใหม่เลย ต้องตั้งเต็นท์ด้วยปะ กูชอบนะ Do it. Get the fuck out of town. Both of you just go. Set up your tent and go. I wanna cry again.
นี่แปลว่าเราผ่านโปรมิวแล้วเหรอ ท็อปทำให้เราเชื่อแล้วอะว่าท็อปไม่ได้สนใจคนอื่นเลย No ฮัลโหลไอ้ตั้น gosh. กูว่ากูจะยอมท็อปแล้วว่ะ Oh วันนี้ gosh. กูไม่อยากเข้าโฮสเทลเลยว่ะ อยู่กับมึงได้ปะกูอยากรู้จักมึงมากกว่านี้ Yes. ชีวิตกูมันก็ They're มีท doing วารแบบ great. เนี้ยแหละ ไม่ได้มีแต่แอร์ฟิลเตอร์ปรับอากาศแบบชีวิตมึงแล้วเว้ย แต่กูรู้สึกว่าช่วงนี้กูต้องเลิกเอาไปทั่วแล้วว่ะ ช่วงหลังชีวิตว่างเปล่าไงไม่รู้ไอ้เล่ ชีวิตว่างเปล่าไงไม่รู้ They probably wouldn't care, right? ไอ้เล่ Boston might be a bit surprised, but I can't see how he would use that for anything malicious, right? Then again, it is Boston. How could he use that to his advantage? It's really what we need to... Oh, this episode. Oh my god. I feel like every time I watch one of these fucking episodes, I just get like exhausted. Actually exhausted. Okay, we are gonna pause it while we talk about it because I am กู not. บอกมึงแล้ว Pause it while we talk about it because I'm not watching. I'm not dealing with all of this again. All right. A lot happened, no? Like a whole bunch. Like a whole bunch happened. Like so much happened. We went straight into it. I was not prepared. I was not even in an OnlyFriends mindset, let alone like intense content mindset, right? This was very, very rough. He is such a damn good actor for scenes like this. Like, when I think of the eclipse, the scenes that I know will make me really upset straight off the bat are the scenes where he breaks down. Like, I can literally still picture in my head the scene outside the tent where he breaks down and starts crying, and I can like vividly see that in my head. Like, he expresses so many emotions when he cries, and it just like it comes across so genuine and real. Like, all of this was so difficult to watch, and I thought like this cannot get any worse, and it's quite a triggering subject anyway. But then you get like when Mew actually arrives and all of this, and it's like, oh, it's these two lines right here that were just like the way that he said them, and then like just the impact of like the way that he delivers those lines. Holy shit. Like, the amount of emotion and just it's a lot. No, it's a lot. So this just absolutely destroyed me. And I was just thinking while I was watching this, like, because he says, like, in this phone call bit, right, he says, I won't be a burden to people anymore if I do this. 2 years later, we still have his friends calling him a burden. I think, like, Stan obviously doesn't know Ray, so him saying you're a burden to society, he doesn't connect it, but surely Mew does. 2 years later, you guys are still making like the same casual remarks and thinking it doesn't affect him. I don't know, it was a very, very powerful scene. Definitely, it fucked me up, I'm not gonna lie. Oh, I just wanna hug him. I wanna, like, this whole scene, I just wanted to hug him so much. He's carrying all that with him, and if you think about the fact that his feelings for Mew have persisted for the entire 2 years, and the drinking has persisted for the entire 2 years, it's very likely, because he's not kind of sought help and tried to process all of these emotions, it's very likely that all of the shit he was saying here about his mother and how everyone hates him, all of those feelings probably still persist too. Like, he probably still feels a little bit of that now. So he's just kind of holding it all with him. And he took his shot and it didn't work out. You can't
hate Mew for not returning the feelings any more than you can hate Ray for having them in the first place, right? You can't help who you love, and you can't force yourself to love someone either. Like, obviously Mew, as he said, he does love Ray, but not like that, and you can't force those feelings. So you can't really be mad at either of them. And it's difficult, and it must have been quite difficult for Mew to turn Ray down after literally very recently dealing with all of this, because the first thing you're going to think is, what if I push him over the edge again? All of this. It's funny, I know what I want to say, but I know, like, as soon as I try to say it, it makes me emotional. I think this scene is probably difficult for anyone to watch. It's not meant to be easy to watch, but I do find it, suicide in general, I find it a very kind of triggering subject for a couple of reasons, and it's very difficult for me to deal with. And one of the things that I get really hung up on is this idea that the person who's in that position must have felt like so alone, and like there was no other option available for them. And I just get like caught on that feeling of like how alone they must have felt, and I just wished that like anyone could be there to show them that they're not alone, right? And just for them to not feel that way. So when I like hear about certain celebrities and things that have taken their lives, it gets to me probably more than it should, not because of any kind of parasocial relationship, but because I kind of really put myself in the position of what they must have felt like in those moments. And like, did anyone bump into them that day? Was there any indication that they were going to do this? Stuff like that. Like, I get so caught up in all of that. So things like this, and like Ray saying that he's so alone and stuff, like that kind of stuff really hits me really hard. So it was very, very difficult to watch. So I feel very protective of Ray, and just not wanting him to feel as alone as he does. And to know that we're like 2 years into the future and he still has the same group of friends, and he knows that they do care about him, but to a certain extent he still feels alone and unwanted. And he's just been kind of carrying that with him. You have Nick multiple times. He does it in this scene, and he does it with Top as well, where he is warned off of Boston. They kind of say like, oh, Boston's got a bad reputation, he's notorious. Top even says he's nasty. He is a nasty person. And Nick responds the same both times, right? He's just like, so am I. Like, I can handle it. I know what I'm getting into. And part of me is like, are you an innocent lamb and you don't realize how much this is going to fuck you up? Or because of all the twisted shit that he's kind of been doing with bugging the car, listening to the recording days later, all of the photo stuff too, like taking the photo of the photo strip, going through Boston's phone and looking at his contacts. There's a lot of dodgy shit going on, which makes me think, well, maybe actually he's right. And he is as bad, and he's not there yet, but he's like dynamite material, right? Where he's going to get to the point where he does like escalate his behavior more and more and more and more, to the point where actually they would be quite well suited for each other. Fam? If anyone can say no to Ray when he is doing this, you're not human. You're really not. No, I got nothing to say about this. This is just Boston being Boston. This is just Nick being Nick, right? All of this. It was very interesting to see him do the exact same behavior, but it doesn't work the same, right? The first time Nick was like eating it up, and he was all for it, and he was so like innocent and smiley about it. And with this, you just see it just doesn't work. These two, this whole fight did not give off exes vibes. They didn't come across like they knew each other well enough, right? They came across like they have a history, but like just the way they were arguing, it's not like they were ever close. I don't know. So it is a case that Top stole his ex. San was dating someone, and then Top either stole him for like a while and dated him too, or just had a one night stand with him maybe and just broke up the relationship. I don't know. But they got that history. I wonder if it's Boeing. Yeah, I like this friendship. I don't know. And again, because San is like one of our most down-to-earth characters right now, right? So this dynamic kind of really works for me, because
he acknowledges that what Nick did wasn't okay. Like, again, they don't gloss over it. Like, San is like, why did you do this? And he manages to get Nick to open up and be honest and vulnerable and say, look, I really like him. And it's kind of desperation that is driving Nick to do these things. Ray did the right thing here by apologizing, for sure. We see this kind of communication where it's like, if you want to still be friends with me, we need to pack this in. Again, easier said than done. If he's had the feelings for 2 years, like, it's not like he can just switch them off just because you asked him to. I definitely think it's going to be a lot more difficult than that, especially, like, as well, if you think about when the kiss happened, Mew was saying, like, you should stop drinking, like, that's so many bottles already, like, you need to rein it in a little bit. And it's like, easier said than done when your entire group of friends are drinking. Like, it would be better if they all stopped drinking in kind of solidarity with him. I don't know, that would make it a bit easier. Like, how can you expect him to kick a habit that you're, like, keeping it around him all the time in his face, you know? I don't know. Yeah, all of this is just very red flaggy. I don't know about it. I just don't understand him too well. He comes across like he really wants to change and be a good person and become Mew's boyfriend, and then he does bad things and he lies about it, and he says, oh, I'll come clean, you know, I'll tell you everything, and then he doesn't, and he's still hiding the Boston thing, and it's just difficult to know, like, how much we can trust him, because you make some stupid decisions. I don't know, can you really blame him? His best friend in the world, and when his life is at its darkest, that person comes and saves him, and, you know, like, all of this, like, Mew being one of the only positive things in Ray's life for such a long time, can you really blame him for falling? I don't know. But then you get him kind of realizing that maybe Mew doesn't see him as the most important person anymore, right? Especially because it's all about emergency contact and who you would call first. And he admits to Ray that the first person he tried to call was Top. So Ray knows that he's not even on the first to call list when Mew is in trouble. So it's like, why keep running to him at his beck and call when you're not even the first choice anyway? And he kind of realizes that a little bit. And then you get this really nice transition into him being with San and their kind of way of connecting. And I don't know. I know some people are probably going to take issue with it and be like, well, he's kind of using San as a rebound, and you know, it's not fair that he's getting closer to San as a way to deal with losing Mew and kind of dealing with his feelings for Mew. I don't really see it that way. I see it as Ray kind of starting to realize what's going to happen for him and what's not, and for him to realize that, you know, he's kind of chasing his tail a little bit by kind of staying with these feelings with Mew when Mew obviously doesn't see him the same way. And you kind of get this bit of this transition into a bit of clarity where he realizes that he's got someone right in front of him who actually, you know, is seeing him and is wanting to get to know him better. And they've got, you know, these moments together. So I kind of see it in a really positive way. I don't know. Oh man, I was so in my protect Ray mode today. I can't. I've not even been saying that he's my favorite character or anything. I'm not in the Ray Defender squad. But for some reason today I was, like, learning more about him and what he's been going through and what he's been trying to deal with on his own. So right now, I don't know, I'm not terribly on board with Mew and Top, and I'm not terribly on board with Boston and Nick, so really, really it's you two right now. And you see it with the preview, right? It's like, actually they're having quite nice moments while the others are, yeah, I don't know about it, right? ฮัลโหลไอ้ตั้นกูว่ากูจะยอมท็อปแล้วว่ะ วันนี้กูไม่อยากเข้า Mew is telling the wrong person. And he's telling him in advance, which gives Boston enough time to plan something. I don't know about it.
แต่กูรู้สึกว่าช่วงนี้กูต้องเลิกเอาไปทั่วแล้วว่ะช่วงหลังชีวิตว่างเปล่าไงไม่รู้ It is Boston that says that. I was wondering if it was Boston or Top. Very potentially just trying to manipulate Nick some more. Or just trying to manipulate us into thinking that he's going to get character progress. I don't know. I don't know. I'm not holding out hope for these guys getting a happy ending, I'm not going to lie. But Nick does bring Boston home. Gonna see how they react to walking in on Ray and San getting drunk and high and making out on the balcony. See how that goes. And that's it. That was the absolute shit show of this episode that just is so emotionally draining. There's so many like complex dynamics going on between everyone, and there's so many lies that certain people know certain things about certain people, and it's just like it's really quite complex to kind of keep track of everything. Very messy. I love it. It's great. Definitely nice to get more backstory about Ray and see a little bit about why he is how he is and how he's feeling and where he's coming from. And it also kind of gives us more of an idea about why he has such strong feelings for Mew that haven't gone away for 2 years, right? It's not just like some I really like my best friend kind of romance. Mew really is like his guardian angel, like the light in his life at one of the darkest points that he had. So it definitely like was really nice to get more of an idea of why his feelings are as strong as they are. That is it for episode 4. Why do I feel like I'm gonna need therapy after this show? I don't know, I need to go like unwind. But that is it for episode 4. I will be back with episode 5 next week. Lord help me. That is it for now. Bye.